Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟоу агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥқәа ҩба русура аанкылоуп. Абри азақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Имҩаԥысит марттәи ажәылараан иҭахаз ргәаларшәара иазкыз акциа, иаркын 222 цәашьы. Акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ирыцҵоуп иахьа, урҭ мҩаԥысуан Гагра араион аҟны. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы аус зуаз агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥқәа фба рҟынтә ҩба русура аанкылоуп. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Иара убасгьы аминистрцәа алацәажәеит, иагьрыдыркылеит амшхәаԥштә иарбаз даҽа жәа-зҵаарак. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҟаиҵаз ажәалагала, изхәаԥшыны иҟаз зҵаарак анаҩстәи аилатәарахь ииагоуп. Аилатәара аҿынтә Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа. Амшхәаԥштә инақәыршәаны аминистрцәа раԥхьа иахәаԥшит ахәаахәҭреи аекономикатәи, анаука-техникатәи, акультуратә гәыҳалалратәи аимадарақәа рырҿиаразы Аԥсни Ҭаҭарсҭани рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра азҵаара. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит арҭ аҩ-ҳәынҭқаррак аус ахьеицыруша ахырхарҭақәа шырацәоу, изныкымкәа имҩаԥысхьоу Аԥсни Ҭаҭарсҭани рхадацәа реиԥыларақәа раангьы уи атәы ишалацәажәахьоу. Надо подчеркнуть, что во время Отечественной войны руководитель Татарстана господин Шаймиев много сделал для того, чтобы оказать нам содействие. Это не только было материально, там, в виде поставок различных продуктов питания, но и обращение к президенту Ельцину, где ставился вопрос о защите абхазского этноса и в целом нас с вами. В этой связи вот это принимаемый документ, он должен дать новый импульс взаимоотношений. Аминистрцәа еицҿакны иақәшаҳаҭхеит ас еиԥш аиқәшаҳаҭра абжьаҵара лакҩакрадагьы уи напҩахарала ирыдыркылеит. Иара убасгьы аминистрцәа алацәажәара анаҩс ишьақәдырӷәӷәеит арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы ицхырааҩцәа азыҟаҵара рахыжьразы ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа. Аилатәараҿы рыхшыҩ азышьҭны иалацәажәеит ауааԥсыра рхы иадырхәо ахырхарҭа рацәалатәи амаҵзурақәа рыԥкаанҵа ашьақәырӷәӷәара. Уи инақәыршәан иазгәаҭан азеиԥштәи аимадарақәа рхархәаразы ишьақәыргылоу, аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагало ашәахтәқәа рыла еиқәыршәоу хырхарҭа рацәалатәи аимадарақәа рхархәара ишазку. Ари азҵаара еиҳа инарҵаулан далацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитрий Сериков. Основная цель — это развитие услуг связи в отдалённых регионах, куда частный бизнес или государственные операторы связи не идут. Для этого создаётся, выделяется из государственного бюджета, вернее, из этого фонда деньги для того, чтобы обеспечить связью отдалённые регионы. Ну, например, вот у нас на Псху нету связи. Соответственно, ни один частный оператор по своей инициативе туда не пойдёт, потому что это нерентабельно. В силу удалённости региона, в силу большой затратности обеспечения связи там. А за счёт резерва? А за счёт этого резерва государство будет там проводить конкурс. Соответственно, любой оператор, выигравший конкурс и за меньшие деньги который обеспечит связь в этом месте, может получить эти деньги и обеспечить там строительство. Помимо этого, эти деньги будут направлены на развитие информационных технологий на государственном уровне. Потому что все мы знаем, что у нас сейчас в республике с этим делом на государственном уровне крайне слабо. Аминистрцәа ирыдыркыларц азы ирыдгалан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа автотранспорт хархәагақәа шәҟәырҭагалараан изықәныҟәо аԥҟарақәа раанкылара, убри аҿынтә афинансқәеи аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистррақәа рахь ажәалагала ҟаҵазарц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә иазоурыжьуа аԥарақәа рыхәҭак ала автомашьынақәа рҭагылазаашьа аилкааразы ихымԥадатәу аексперттә гәаҭага аахәарцаз. Аминистрцәа ари азҵаара ганрацәала иахәаԥшит. Согласно действующим правилам регистрации, помимо там предоставления необходимых документов и стандартных процедур регистрации транспортных средств, также предусматривается проведение экспертно-криминалистического осмотра транспортного средства на предмет выявления признаков, значит, изменения там документов или номерных данных транспортного средства. Но учитывая, что в настоящее время из-за отсутствия специализированного оборудования и специалистов, ну, специалисты как бы есть, но оборудования специализированного в настоящее время нету, и данное требование постановления фактически с даты его принятия. Аилатәараҿы ирыдыркылаз азҵаарақәа рыбжьара ихадаратәқәа иреиуахеит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы аус зуа агәаҭара-аушьҭырҭа ҭыԥқәа фба рҟынтә ҩба раркразы аӡбамҭа. Это одно из предвыборных обещаний нашей власти, президента и нас о том, чтобы не закрывать. Но когда, как говорится, ситуацию увидели изнутри, какая она есть, вот так резко одним махом отрезав все эти вот участки, перекрыв границу, если было нельзя. Потому что огромное количество людей, да, граждан Грузии, но постоянно проживающих на нашей территории, очень во многих социальных вопросах завязались с определённой территорией. Вот, и всё это временно просто резко легло на нас. Сразу такое решение принимать было необоснованно и неверно. Но сегодня, вот именно в рамках того обязательства, да, которое власть брала, вот, что вот для пешеходов закрывать. Аминистрцәа алацәажәан ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Аԥсны аимадара иатәу ахыбрақәа аминистрцәа реилазаара аппарат аҭара азҵаара. Иара убасгьы абжьаҭарала иӡбан Гәдоуҭа араион ахадара азин аҭара, акурорттә санатортә обиект аргыларазы адгьыл аҭыԥантәи аинвесторцәа рыҭара. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, ҷыдала ишацклаԥштәу зыӡбахә ҳәоу адгьыл еснагьтәи ахархәара зҳәо акәу, мамзаргьы қьырала акәу ишрыҭахо, насгьы ҳасаб азутәуп шаҟа аамҭа рыла аобиект ргылахо ҳәа азгәеиҭеит иара. Аминистрцәа егьырҭ азҵаарақәагьы ирзааҭгылеит. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Сергеи Лаврови Виачеслав Чрыгбеи алацәажәараны иҟоуп Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра рыҭара аус армариара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иара убас иазгәаҭоуп адунеи аҿы Аԥсны жәларбжьаратәи астатус арӷәӷәаразы Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика алацәажәара. Гагра араион аҟны ирыцҵан акоманда-штабтә еизгаратә ҽазыҟаҵарақәа, урҭ ирылахәын арезерв аҿы иҟоу афицарцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Арезерв аруаа рҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хықәкыс ирымоуп аибашьразы ашәарҭа аныҟало иахьахәҭоу аҭыԥ ашҟа иагымхакәа анеира. Гагра араион 17-тәи анапахәыцратә полк еиднакыло рзы иахьа имҩаԥган алекциақәа рыԥхьара. Дара ирылагаанӡа 1993 шықәса март 16-тәи ажәыларақәа раан иҭахаз ргәаладыршәеит минуҭктәи аҿымҭрала. Акоманда-штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рнапхгаҩы, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, аинрал-леитенант Владимир Ануа дырзааҭгылеит арезерв ахь иҟоу аршьаҟауааи афицарцәеи ашәарҭа аныҟало аамҭазы рнапынҵақәа рынагӡашьатәы. Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы аинрал-леитенант Анатоли Хрулиов иқәгылараҿ иҳәеит, ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаара иаҵанакуа шмаҷым, избанзар, Аԥсны ар рхыԥхьаӡара рацәам, ашәарҭа аныҟало, абџьар шьҭызхуа реиҳараҩык арезерв аҿы иҟоу роуп. Аха убри аамҭазы иазхәыцтәуп арра маҵзура зхызгахьоу ашәҟәы рҭагалара азҵаарагьы, избанзар, дара рахьтә имаҷҩым зырратә уалԥшьақәа назмыгӡац. Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы иҳәеит, ргәы ишҭоу арра маҵзура иахымҵыц ареспублика аиҳабыратә ҭыԥқәа раанкылара рылымшартә еиԥш азакәан апроект апарламент ашҟара анагара ргәы ишҭоу. Анаҩс иалацәажәон иахьазы ҳара иҳаӷоу Қырҭтәыла арра еиҿкаашьа шышьақәгылоу. Иазгәаҭан ақырҭқәа рыруаа 38 000-ҩык шыҟоу. Арра ҽеизгаратә усқәа раан абџьар ишаҵадыргыло 300 000-ҩык инарыцны. Арҭ афактқәа ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра ашәарҭа иҭадыргылоит. Қырҭтәыла Аԥсны еибашьрала ишақәымло азы аиқәышаҳаҭра анапы ахьаҵаҩым азы. Гагра араион арратә комиссариат аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз аҽеизгаратә усурақәа рҟны ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Март 18 рҽны Ҵабалтәи арратә хысырҭаҿ имҩаԥгахоит аихшьаалатә хысрақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа актәи акурс астудентцәа имҩаԥыргеит иаарту аурок. Уахь ааԥхьара рыман дара рҭаацәарагьы. Дара рҵараамҭа иалагӡаны адыррақәа идырҳаз дырбон. Уи ԥышәак ирзаҩызахеит астудентцәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ицоит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа, аконцерт маҷ уажәы алагараны иҟоуп. Астудентцәа аҽазыҟаҵаратә уадаҿы акәашара ахәҭақәа даҽазныкгьы иргәаладыршәоит. Рҵара шықәс иалагӡаны ироуз адыррақәа аадырԥшыроуп. Иахьа хәаԥшцәас ирымоуп рҭаацәа, аха урҭ рҿаԥхьа ақәгылара зегь реиҳа иуадаҩуп астудентцәа рзы. Иахьа ҳарҭ открытый урок ҳамоуп абри ҳҭаацәа раԥхьа ҳкәашо. Иаҳагьы ибзианы ҳхәы ааҳарԥшыр ҳҭахуп, абри раԥхьа иаҳагьы ибзианы ҳкәашар ҳҭахуп. Сыздыруам, иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҵараиурҭаҿы иҟоу ахәыҷтәы оркестр жәлар ринструментқәа дырҳәоит. Иахьатәи иаарту аурок хацыркын акомпозициақәа рыла. Аҟәа Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭаҿы аус ауеит убасгьы ахәыҷтәы балеттә школ, хә-класск рҿынӡа аҵара рҵоит. Иахьа аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа ракәын иқәгылоз. Абалерина хәыҷқәа рырҵаҩцәа рнапхгарала ари ахырхарҭала ирдыруа аарԥшразы алшара рыман. Ааӡамҭацәа аихатырра, аҽеиҵыхра, ашьапышьҭыхра ахәҭақәа злаз акәашарақәа ықәдыргылеит. Кристина Чкотуа зынӡа данхәыҷыз инаркны абалет ахь илымаз абзиабара аалырԥшуа далагахьан. Уи азгәаҭаны лан ари ашкол ахь даалгеит лыԥҳа лгәахәтәы наӡарц азы. Сара абрахь сан саалгеит. Сара саныхәыҷызгьы сбалеринахоит сҳәон, аха сан ианылдыр абрахь абалет шыҟоу, саалгеит абрахь. Ари аҵараиурҭа иҭоу астудентцәа зегьы аԥышәарақәа рҭиуеит актәи акурс аҿы итәоу рыда. Убри инамаданы урҭ имҩаԥыргоит иаарту аурокқәа. Уажәазы дара иқәдыргылон амаҭәар ҷыдақәа рыла ахореографиа, аклассикатә жәлар аԥсуа кәашарақәа. Абри ашықәс абжа иҟаҳҵаз, ҳахьынӡазнеиз, рҭаацәа нас имааиӡацызт, иҳарбап, хәыҷқәа изеиԥшрахаз ҳбап, нас ианыҟаз раԥхьаӡа ианааиз, уажәы ишыҟоу. Урҭ ҳаицәажәап, еиҳа хәыҷык нас ргәы шьҭаҳхып, ҳәа, нас ахәыҷқәагьы иаҳа ишьҭнахуеит, ргәы шьҭнахуеит, аҵарагь хәыҷ даҽакалашәагьы ҟалоит. Аҵаҩцәа рҭаацәа ирбаз агәахәара ду рнаҭеит, дара иазгәарҭон араҟа ироуа адыррақәа хымԥада ахәыҷқәа ишырныԥшуа, ишазҳауа урҭ ркультуратә еимадарақәа, ишарҿио асахьаркыратәи амузыкатә гьамеи. Спасибо большое. Да, правда, мой сын здесь учится. Я очень довольна всему, что есть такие педагоги замечательные, которые обучают всё, как полагается. Я рада за своего сына. Я и была очень рада увидеть этот концерт. Спасибо большое. Иҭабуп даараӡа ишәасҳәоит. Сгәы иахәеит даараӡа. Аҵара шықәса ахыркәшамҭаз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа астудентцәа реихшьааларатә концерт мҩаԥысраны иҟоуп аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Сима Аргәын, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аладатәи Ешыра ақыҭан имҩаԥысит марттәи ажәылараан 23 шықәса ахыҵра иазкыз агәаларшәаратә акциа. Уи иалахәыз аҿар афронт ацәаҳәа иқәҵит аибашьра ахроникатә кадрқәа рыманы. Аныҟәара мҩаԥган Алада Ешыра Гәымсҭатәи ацҳаҿы. Аҿар рнапаҿы иркын марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа зныз аӷәқәа. Урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы иаркын 222 цәашьы. 23 шықәса раԥхьа араҟа акәын иахьцоз зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аидысларақәа. Март 15 рзы ар адҵа рыҭан ажәыларатә операциа амҩаԥгаразы. Аԥсуа еибашьцәа аӡы ирны Аҟәа азааигәара астратегиатә ҳаракырақәа раанкылара рылшеит, аха ҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы аҽазышәарақәа лҵшәадахеит. Аоперациа ақәҿиара амамызт, аибашьцәа рпозициақәа рышҟа ихынҳәыр акәхеит. Ҳарҭ даҽа дгьылк ҳамаӡамызт. Ҳара ҳзеибашьуаз ҳадгьыл, ҳадгьыл, ҳАԥсны, аԥсуа, Анцәа ҳазшаз, ҳазшаз аԥеҳамбар иҳаиҭаз аԥсуа, ааи, ҳара иарбану ҳа ҳабацо? Уаҳа џьара царҭа ҳамаӡам. Ааи, сара срыхәаԥшуам. Ҳара иҳадгылан еибашьуаз дызмилаҭзаалак. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҳаҭгәын азааигәара имҩаԥган агәаларшәаратә хәылԥазы. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәалашәара аҳаҭыр азы арахь иааит аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, адепутатцәа, хыԥхьаӡара рацәала аҿар. 23 шықәса раԥхьа иҟалаз ахҭысқәа иахьа ртәы аҳәара мариам. Еизаз идырбан аибашьратә хроника акадрқәа. Аибашьраҿы ииз ажәеинраалақәеи ашәақәеи инарыгӡон аҿар. Ари акциа амҩаԥгара акыр шагыз, иара аиҿкаара зыбзоуроу Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилак уи атәы аҿар ирыларҳәон, еизыргон уи иазхьаауа ауаа, аибашьцәа знысыз ари агәаларшәаратә мҩа иахысырц азы. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз уи иалахәыз зегьы ацәашьқәа кны рҿынархеит Гәымсҭатәи ацҳахь, уа аамҭала иргылан имыцәо амца. Шәҩыла ауаа лахьеиқәҵара знубаалоз рхырҿқәа еилдыркаауан дасу аиааира аазгаз аибашьцәа ишрызхәыцуаз. Сима Аргәын, Ринат Ашьакаиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥтәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысыз агәаларшәаратә хәылԥазы азкын «Ажәлантәқәа ҳагәышьаа» рыхьӡ аклассқәа руак ахҵара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра рхы ақәырҵеит 78-ҩык Бзыԥаа рҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 10-ҩык аишьцәа ажәлантәқәа Ҳақәшьаа. Шықәсқәак раԥхьа арҵаҩратә еилазаара аҳәара ҟарҵеит классцыԥхьаӡа иҭахаз рыхьӡ ахҵаразы. Ус иагьыҟалеит. Иахьа Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны еиԥш, Бзыԥҭатәи аԥсуа школ аҿгьы еиқәырханы ирымоуп аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара. Классцыԥхьаӡа еиҿкааны ирымоуп зыхьӡ аху аибашьҩы изкны акәакь. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аишьцәа ажәлантәқәа Ҳақәшьаа абџьар шьҭыхны рҩызцәа ирывагылеит. Дара ирылшаз рацәоуп аиааира агараҿы. Аишьцәа ажәлантәқәа Ҳақәшьаа рахьтә 10-ҩык аӷа ихымца иҭанархеит. Дара зегьы қәыԥшцәан, хҩызаҵәык роуп аҭаацәара иалалахьаз. Ашкол хәыҷқәа агәалашәаратә усмҩаԥгатә апрограмма инақәыршәаны ирыԥхьеит иҭахаз аҵеицәа рыԥсҭазаареи реибашьратә мҩеи ртәи апатриоттә жәеинраалақәеи, инарыгӡеит ашәақәа, иқәдыргылеит асценкақәа, еизаз идырбан аибашьра видеохроника. Аишьцәа ажәлантәқәа доусы иеибашьратә мҩа хьӡи-ԥшеи амоуп, агәымшәареи афырхаҵареи ацуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аишьцәа ажәлантәқәа Ҳақәшьаа рахьтә хҩык хәажәкыратәи ажәылараан иҭахеит. Аслан Шота-иԥеи, Вахтанг Мас-иԥеи, Леонид Владимир-иԥеи наӡаӡа Гәымсҭа ҿықәын, аиааирахь агәазыҳәара зрымаз рылацәа неихьыршьит. Уи аԥхьаҟа жәабран мзазы дҭахоит Ремзи Гьаргь-иԥа. Рашәара мзазы аишьцәа аижәлантәқәа дрыԥхоит Бадра Масик-иԥа. Ԥхынгәытәи ажәылараҿы фырхаҵарала дҭахоит Рауль Анатоли-иԥа. Шроматәи ажәылараҿы иԥсҭазаараҿы хҵәоит Аслан Рудольф-иԥа. Цугуровка ахәы агараан иоуз ахәра иахырҟьаны, Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны иԥсҭазаара далҵуеит Владимир Алықьса-иԥа. Аиааира мш мышқәак шагыз дҭахоит Александр Лиутик-иԥа. Игорь Баџьга-иԥа иакәзар, ахәра шиоухьазгьы далахәын ажәыларатә операциақәа зегьы. Цәабра 30 рзы иара Аԥсны жәлар рыгәҭа далагыланы даԥылеит аиааира ду, аха аибашьҩы игәы иазышьҭымхит ихигахьаз агәырҩа. 1994 шықәса алагамҭаз иԥсҭазаара далҵуеит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәыз рылаӷырӡ рзынкыломызт, рхәыцрақәа зегьы гьежьит аибашьратә шықәсеиқәаҵәақәа рахь. Ашкол хәыҷқәа рықәгыларақәа рҟны иаарԥшын аибашьраан аԥсуа жәлар ирхыргаз агәаҟра, агәырҩа, ахьаа. Ахәыҷқәа рықәгыларақәа рышьҭахь Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡала ауаза шәа налыгӡеит Игорь Ҳагәышь иан Зита Аиба. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз уи аиҿкааҩцәеи ашкол хәыҷқәеи аччара рыҭан, иҭабуп ҳәа раҳәан абас еиԥш угәаҵанӡа инеиуаз ахәылԥаз ахьымҩаԥыргаз. Изныкымкәа абри Бзыԥҭатәи ашкол аҿы саҭаахьеит, изныкымкәа абри абас еиԥш иҟоу амҩаԥгатәқәа ҟашәҵахьеит. Абарҭ ахәыҷқәа иашаҵәҟьаны, иаша мҩала ааӡара шәаҿуп, убри азыҳәан сшәеихырхәоит. Иҭабуп идуӡӡаны, абри еиҿызкааз, абас угәаҵанӡа инеиуа, артистцәагьы абас иҟарымҵар ҟалап, арҭ ахәыҷқәа абра, ҳан ашәа анылҳәоз, иқьызқьызуа мна асценаҿы иҵәыуон. Зны-зынлагьы иаарыцҳасшьоит, аха абри ргәаҵанӡа имнеир, абри ҳара иҳазхысыз, нас, ирыдрымкылар, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы бзиахаӡом. Жәытә аахыс аԥсуаа ҽаӡәы илаҩашьомызт пату ақәҵаны иныҟәыргоз аиашьара ала. Уи иабзоураны рыжәҩахыр еибыҭаны, дара ириааиуан рҿаԥхьа иқәгылоз ауадаҩрақәа. Арҭ амшқәа рзы дыргәаладыршәоит аҵарауаҩ Фиодор Амҷба. Амҷаа рҭаацәараҿы зынӡа фҩык ахшара ыҟан, Фиодор дреиҵбын. Урҭ шыхәыҷқәаз раб Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы дҭахоит, ран Зинаида Ашәԥҳа лхала ахәыҷқәа лааӡеит. Иазгәаҭатәуп аиашьцәеи аиаҳәшьцәеи зегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ишрылгаз. Фиодор иашьа еиҳабы Гьаргь Амҷба еицырдыруа ҭоурыхҭҵааҩын, иаҳәшьцәа Сариеи Валентинеи ракәзар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ирҵаҩцәоуп. Фиодор ихаҭа Џьгьардатәи абжьаратә школ даналга ашьҭахь, бзиа иибоз афизикеи аматематикеи рзанааҭ алихуеит, Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҭаларазы аԥышәарақәа қәҿиарала иҭиуеит, аха аҭыԥқәа ахьмаҷыз аҟнытә дрыдрымкылеит. Анаҩс иара арра дыргоит, хышықәса Аладатәи Тагьыл дыҟан. Арратә маҵзура анихига ашьҭахь даауеит Аҟәаҟа аинститут аҭаларазы. Диплом ҟаԥшьыла дагьалгоит афизика-математикатә факультет. Паҷа Барцыци Фиодор Амҷбеи ибзианы еибадыруан, аинститут аҿы аус еицыруан. Дахьноугал иахьабалакгьы иусушьа бзиан, идырра бзиан, иеилкаашьа бзиан, деилҟьан зегь рыла, ауаа дрызааигәан, ауаа дрызааигәан. Апринципгьы иман, ну, ара сҩызцәа ирҳәахьеит, ами, аԥсуаа, гәынамӡақәа анрымаз егьи ами, иаргьы иҽԥхьакны дыҟаӡамызт. Фиодор Амҷба аамҭак азы аус иуан Аԥсны аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ ицхырааҩыс. Фиодор Амҷба аиаша иашьҭаз, иазуқәԥоз уаҩын, игәалаиршәоит иҩыза Иури Латариа. 70 шықәсқәа рзыҳәаноуп ианалагаз, ақырҭуа дызусҭоу, аԥсуа дызусҭоу аилыхра убри аҿы иара иқәгыланы ицәажәара акырынтәы аиҿасра иацәцеит, аизарақәа анаҟарҵоз. Фиодор Амҷба иҩызцәа дыргәаладыршәоит даара ауаа ирзааигәаз, алафҳәара бзиа избоз аӡәы иакәны. Федиа аиҩызара аҟны даара игәкыз уаҩԥсын, ауаҩԥсы дизааигәан. Абас, ус иасҳәон сара, уара шәеибадыруеижьҭеи 5 минуҭк роуп иҵо, иҽишьуеит уара узы анысҳәа, агьаччара далагон. Убас ауаа рырнаалара ибзианы иман. Да, иахьа дыҟаӡам ҳәа абас аҳәара цәгьоуп, избан акәзар, даараӡа даҳзааигәан. Шықәсык ҵуеит Фиодор Амҷба иԥсҭазаара далҵижьҭеи, уи дыздыруаз иҩызцәа ргәалашәараҿы даанхоит, еснагь зхы-зҿы зхалашоз уаҩны. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьыԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Аха аҳауа ԥхара лассы-лассы аҽаԥсахоит, зны иҳаракхоит, анаҩс илаҟәхоит. Аԥсны иналак-аалакны иналаршә-ааларшәны амш шәшьуеит, маҷк ақәа леир алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-7 метр. Амчыбжь иалагӡаны 4 метрак 8 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәуп, амш иалагӡаны хәыҷы-хәыҷла иҳаракхалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, маҷк ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 2 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит, Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 10 градуск рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, март мзазы лассы-лассы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуазар, аԥхын шоурахоит. Ҳтелехәаԥшцәа, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, згәабзиара уашәыроу шәхы шәацклаԥшла. Шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.